كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا واغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ТӀаккха тахана 13-гӀа байт ю вай, керла бакъо ю вай, хӀара: ومن قواعد الشريعة التيسير في كل أمر نابه تعسير. ТӀаккха шариӀат бакъонашах дукха атто ю массо а хало йолчу хӀумангахь тӀейогӀуш. أشار الناظم في هذا البيت إلى قاعدة عظيمة من القواعد الكلية الكبرى. Назимо хӀокху шен байтехь чӀогӀа йоккхачу бакъонна тӀе нисдина вай, тӀаккха яккхий йолчу бакъонашах йолу. وهي قاعدة المشقة تجلب التيسير аьлла бакъо ю-кх иза. Халоно тӀеяхьаш ю аьтто аьлла. والكلام على القاعدة في مسائل. ХӀинца эцу бакъонах лаьцна къамелаш масийтта масъалат хир ду. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъалат. المشقة لغة تطلق في اللغة على التعب. Машаккъа бохуш дерг, цунна языковой, цунна маттехь долу маьӀна, иза усталость бохург ду. КӀадвалар. ومنه قوله تعالى, цунах ду АллахӀ Делан дош: لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس аьлла. ТӀаккха шу дацара иза кхачор долуш халон, дегӀан хало ярций бен аьлла. ومن معاني المشقة أيضا الانكسار والجهد والعناء. Иштта машаккъа бохучун маьӀнах ду-кх الانكسار, то есть цхьа стаг, адам гӀелделла, и кӀадделла, кагвалар. ТӀаккха цунах ду-кх къахьегар, цунах ду-кх Ӏана аьлчи, иза ду иза жухд я жахд аьлчи, иза къинхьегам. ТӀаккха Ӏана аьлчи иза кӀадалла эр ду-кх вай, кӀадвалар, бала хьегар аьлча санна. والتيسير السهولة واللين. Тайсир бохург иза атта хилар ду, واللين бохург, тӀаккха мягкий, кӀеда бохург ду. والمعنى, кӀеда бохург цхьа хӀуманна кӀеда бохуш, иштта маьӀна дац шуна вай дуьйцуш дерг. ТӀаккха вай маттахь атта бохуш дерг хир ду-кх и лина, то же самое, сухула санна. Атта аьлла иштта. Лёгкий боху маьӀна ду-кх и. ТӀаккха والمعنى أن المشقة والصعوبة والعناء إذا عرضت للمكلف فإنها تكون سببا للتيسير والتخفيف في الأحكام الشرعية. Баккъалла и хало, и къахьегам дуьхьал Ӏоттабелча мукаллафан, цунна бахьана хуьлу иза атталлина шариӀата ахькамашкахь. والأدلة على القاعدة عديدة ومنها, тӀаккха хӀокху бакъонан тӀе нисвеш тоьшаллаш тайп-тайпана ду, масийтта а ду, церах ду: من القرآن, Къуръан чохь, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀ Дала цхьанна дегӀан тӀедиллина ма дац цунна ницкъ кхочург бен. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош, тӀаккха вайн доӀа Ӏамош АллахӀ боху: ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ХӀай тхан Дела, тхан ницкъ кхочур доцуш долу хӀума тхуна тӀе ма дилла ахь. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: يريد الله بكم اليسر. АллахӀ Дела шуна атто лууш ву, ولا يريد بكم العسر, АллахӀ Дела шуна хало лууш вац. قوله, иштта АллахӀ Делан дош: وما جعل عليكم في الدين من حرج, АллахӀ Дала шуна динехь йина хало яц. ومن السنة, иштта тоьшаллашах ду хӀокху бакъонна, суннатера, حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الدين يسر, хӀара дин атта ду, ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه, хӀара дин хала дийр ма дац цхьаммо а, дино и эшош бен. حديث أنس رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: يسروا ولا تعسروا. Элчано аьлла иштта, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта тоьшалла ду цу бакъонна тӀе нисбеш, хӀара а атта де, хала ма де аша аьлла. حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Иштта Элчано аьлла: بعثت بالحنيفية السمحة. АллахӀ Дала ваийтина ву ша иштта динца, аль-хьанифийя, массо а ширках дӀакъаьстина долуш, цӀенна АллахӀана тӀевуьгуш, АллахӀана цхьаьна Ӏибадат деш долу динца, ас-самхьа, атта долуш долу. قال العلاء, иза боху: فهذه الأحاديث أصل هذه القاعدة مع ما ينضم إليه من قوله تعالى. ХӀара хьадисаш хӀокху бакъонан бух бу иза, цуьнан тоьшалла ду иза. ТӀаккха иштта цунца, цаьрца вовшахкхеташ долу АллахӀан дош а царна тӀекхеташ ду хьуна: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر аьлла ду. ТӀаккха АллахӀ Дела шуна атто лууш ву, АллахӀ Дела шуна хало лууш вац. والإجماع منعقد على هذه القاعدة، حكاه الشاطبي في الموافقات. ТӀаккха ижмаӀ хоттаелла ю хӀокху бакъонна тӀехь. ХӀокху бакъонна барт хилла, нийса хиларна тӀехь. ШатӀибис Мувафакъат олуш долчу жайни чохь хьахийна иза. ИжмаӀ схьаелла цо. واعلم أن هذه القاعدة هي إحدى القواعد الكلية الكبرى. ХӀара къаӀида, المشقة تجلب التيسير бохуш. Иза яккхий бакъонашах цхьа бакъо ю хьуна иза. قال العلاء, Ӏалаис аьлла: وعلى هذه القاعدة يتخرج جميع رخص الشرع وتخفيفاته. ТӀаккха хӀокху бакъонна тӀейоьгӀна массо а шариӀат аттонаш а хӀокху бакъонна тӀера схьаевлла ю хьуна. المسألة الثانية, шолгӀа долу масъалат. المشقة تأتي على ثلاثة أحوال. И хало кхаа хьолехь йогӀуш ю. Дуьххьарниг مشقة خارجة عن العادة. Иза хало ю, иза Ӏадатехь адамийн дӀакхехьалур йоцуш йолуш йолу. فهذه لا يكلف الشارع بها. Иза АллахӀ Дала тӀейиллина яц. وقد قال تعالى, АллахӀ Дала аьлла: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. АллахӀ Дала цхьанна дегӀан тӀедиллина дац, цунна ницкъ кхочург бен. وقوله, иштта АллахӀ Делан дош: ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, бохуш ду. ХӀай тхан Дела, тхуна тӀе ма дилла ахь тхан ницкъ кхочур боцург, тхоьга дӀа ма кхехьийта ахь тхан ницкъ кхочур боцург. وثبت في الحديث القدسي أن الله تعالى قال, иштта хьадисул къудсигахь деана, АллахӀ Дала аьлла, оцу доӀин жоп луш, نعم, хӀаъ аьлла, أي أنه أجاب هذه الدعوة. АллахӀ Дала жоп делла оцу доӀан, ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به бохуш долчун. ومن نظر في التكاليف الشرعية وجد أنها لا تخرج عن عادة الإنسان. ШариӀат тӀедахкашка хьаьжча, цунна карор ду-кха адамийн Ӏадатах арадолуш доцуш, цу юкъара долуш доцуш. ولهذا أمثلة. Цунна масалш ду. فالشارع مثلا لم يكلف بالوصال في الصيام. АллахӀ Дала тӀе ца диллина марха хӀоттар. أو بإخراج جميع المال في الزكاة. Иштта АллахӀ Дала тӀе ца диллина закат даларгахь долу даьхни дӀадалар. أو بالحج كل عام. Я хьаж дарца хӀора шарахь тӀе ца диллина. مشقة لا تخرج عن المعتاد. Ӏадатах долчунах юкъа ца долуш дерг. فهذه لا تنفك عنها العبادة. Цунах Ӏибадат дӀакъаьсташ дац. وذلك مثل الصيام في الحر. Иза марха кхабаре тера йовхачу хенахь. Иза муӀтад йолуш йолу машаккъа ю иза. Ӏадатехь хуьлуш йолу хало ю иза. ومشقة السفر للحج. Иштта хьаж цӀа воьдучо некъа хало лар. ومشقة الجهاد. ГӀазот хало лар. والصلاة في وقت الفجر. Ӏуьйра ламазан ламаз дар. والاغتسال في البرد. Шелонгахь лийчар. والحدود والقصاص. Дозанаш дӀахӀиттор, чӀир эцар. مع أن هذه الأمور فيها مشقة. ХӀинца хӀокху белхашкахь хало йолушехь, لكنها معتادة, делахь Ӏадатехь, обычно долуш долу хӀума ду иза. فكلف الشارع بها, шариӀо, АллахӀ Дала тӀедиллина ду иза. ولا بد من شيء من التعب في التكاليف. ХӀокху тӀедахкаршкахь цхьа хало ца хилча ца долуш ду. ليتمايز المؤمنون من غيرهم. Муъмин нах схьакъастархьама муъмин боцучарах. والصادق من الكاذب. Бакъверг харц волчух схьакъастар дуьхьа. ولكن لمن ضحى فضل. Делахь къахьегчун дозалла ял хир ю. فالله لا يسوي بين الممتنع عن العاصي. АллахӀ Дала, тӀаккха АллахӀ Дала цхьатера веш вац بين الممتنع عن المعاصي ду, عن المعاصي. Ӏеса хӀуманах юхакхеттаргий, ومن ارتكبها, и Ӏеса хӀуманаш динаргий, цаьршинна юкъахь цхьабосса хуьлуьйтуш вац и шиъ АллахӀ Дала. قال تعالى, АллахӀ Дала боху: أم حسب الذين اجترحوا السيئات. Моьттар техь къинош, вон хӀуманаш динчарна, أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات. Оха бийр бу уьш ийман диллина дика Ӏамал йинчарах тера, سواء محياهم ومماتهم, хуьлийла и церан дахар я далар. قال ابن القيم, Ибн Къаййимас боху: إن كانت المشقة تعب إن كانت المشقة تعبا, нагахь санна хало, и машаккъа иза ялахь хало, فإن مصالح الدنيا والآخرة منوطة بالتعب. Баккъала дуьненан а, эхартан а диканаш, пайданаш къахьегарца хӀоьттина ду иза. ولا راحة لمن لا تعب له. СадаӀар дац кӀадо йоцучун. بل على قدر التعب تكون الراحة. Мелхо а кӀадоларе хьаьжжина, кӀадонга хьаьжжина хуьлуш ду садаӀар. Дуккха хьо кӀадвелчи, садаӀар алсам хуьлу хьан. Шин дийнахь, кхаа дийнахь ахь болх бичи, садаӀар кӀирнах хуьлу хьан. Ахь Ӏамал ечи, хӀинца цо ала гӀертарг хӀара ду. Ахь дуккха Ӏамал еш, эцу Ӏамалехь хуьлуш йолу кӀадо, хало ахь лайчи, ялсаманехь садаӀар хир ду хьан паргӀат. مشقة خفيفة. ХӀара кхоалгӀа кхо хьал ду, элира цо. Цхьа хьал хало, иза адамийн дӀакхехьалур йолчу хало хуьлу, адамийн дӀакхехьалур йолуш йолу хало хуьлу, жима йолу хало хуьлу. فهذا لا أثر له, жима йолчу халонна цуьнан цхьа а асар яц. لأن تحصيل مصالح العبادات أولى من دفع هذه المفسدة التي لا أثر لها. ХӀунда аьлча Ӏибадаташ, маслихьаташ, диканаш схьахилийтар тӀехь хьакъ ду, и цхьа жимма хуьлуш йолу хало иза юхатухучул а. Иза а ду хьуна зе, шегахь цхьа а асар йоцуш долу. مثال ذلك, цунна масал вай далийча. وجع في أصبع. أصبع олу, أصبع олу, إصبع олу, إصبع олу. Суна хетарехь ис агӀо яра цунна олуш. ТӀаккха, масалан, лазар, пӀелгехь хуьлуш долу лазар. أو صداع في الرأس, я корта лазар, يسير, кӀеззиг корта лазар, ونحوه, цунах тера долу хӀуманаш, масалан, я жимма га, я лазар. لا تسقط معها وجوب الصلاة في المسجد. И хӀуманаш хилира аьлла, маьждиг чохь жамаӀат ламаз дар важиб хилар тӀера ца долу, хьан жимма пӀелг лазар аьлла. ولا صيام رمضان. Иштта мархийн баттахь кхобуш долу марханаш а тӀера ца долу, хьан пӀелг лазийра аьлла. وهكذا, иштта кхидӀа. Иза مشقة خفيفة ю, адаме дӀакхехьалуш йолу. المسألة الثالثة, кхоалгӀа долуш долу масъалат. تنقسم الرخص إلى ثلاثة أقسام. ХӀинца АллахӀ Дала вайна белла болу аттонаш, цхьадолу шариӀат тӀедахкаршкахь, уьш кхаа декъе бекъалуш бу. رخصة يجب فعلها. Цхьайолу атто бу вайна АллахӀ Дала бина, и вай кхочушбан безаш. كمن غص بلقمة ولم يجد ما يدفعها إلا الخمر. Иза, масалан, локъам кхаьллинарг шен кийрахь, шен легашкахь йиснарг. И легашкара дӀаяккха къаркъа доцург кхин хӀума а яц цунна. Эццахь и къаркъа мелла кийре хийта еза цо. وكالمضطر للميتة. Иштта, масалан, къийелла йолуш йолу хӀума яаре тевжийнарг. Кхин хӀума яц, я масал дийр ву и ца йиъча. فيلزمه أكلها. И яар тӀехь ду цунна, тӀедоьжна ду цунна. لأن حرمة النفس أعظم من مفسدة تناول الخمر والميتة. أعظم من مفسدة تناول الخمر والميتة. من مفسدة تناول الخمر والميتة. ХӀунда аьлча дегӀ, цунна хьурмат, и лардар, иза тӀех чӀогӀа деза ду, доккха ду, къаркъа маларх, къийелла хӀума яарх эцу хьолехь хуьлуш долчу зенал а. رخصة يستحب فعلها. Иштта рухса ю, атто бу, и кхочушбар суннат ду. كقصر الصلاة في السفر, некъахь ламаз дацдаре тера, والإبراد بالظهر في شدة الحر. Иштта делкъа ламаз тӀаьхьатеттар дукха чӀогӀа йовха йолчу хенахь. Ибрад бохург ма ша хӀума шелдар ду, хӀинца делкъа ламаз шелдар бохург хӀун ду? ТӀаьхьатеттар бохург ду иза. И хан шелъелчи, жимма тӀаьхьатеттина дара. Инзаре чӀогӀа йовхо йиъчи, эцу йовха йолчу хенахь и ламаз ца дар, жимма тӀаьхьатеттина дара делкъа ламаз. Иза а рухса ю. И рухса, и шанс АллахӀ Дала вайна елла йолуш йолу, и использовать яр, эццахь иза мустахьаб ду боху цо. ТӀаккха رخصة يباح فعلها. Иштта рухса ю вайна и яр магийна долуш ду. وتركها أفضل من فعلها. И кхочуш ца ечу йитар, иза дезох ду и ечул а. كالفطر للصائم الذي لا يتضرر بالصوم ولا يجد فيه مشقة. Иза марха дастаре терра. и марха кхабарца шена зе ца хуьлуш волчу стага. ТӀаккха цигахь хало а йоцуш волуш волу стаг. Иза кхин билгал ца даьккхи цо иза. كالفطر للصائم الذي لا يتضرر بالصوم ولا يجد فيه مشقة. كالفطر للصائم في السفر аьлла яхьара цо. Дика хир дара. Некъахь волуш волчу стагана марха дастаре терра. ТӀаккха и марха ца кхабаре терра. Иза мегаш ду цунна. Цундела في السفر аьлла тӀетухийша. الذي لا يتضرر بالصوم. Марха кхабарца шена зе ца хуьлуш волу. Цу некъахь кхаьбча а зе хир дацара цунна. ولا يجد فيه مشقة. Эцу марха кхабарехь хало а ца хуьлу цунна. Цунна и рухсат использовать я мегаш ду цо, къобалйина иза лело мега цунна, кхочушъе мега цо, амма цо йитар иза дезох ду. المسألة الرابعة. ДоьалгӀа долу масъалат. الرخصة في المشقة ودفع الحرج إن جاء لحكمة. Цхьа хало хилча, цунна бакъо ялар, и бакъо, и атто, иштта хало юхатохар, иза цхьана хьикматана деана ду иза. وهي حفظ جوارح العبد ونفسه وماله. Иза адамийн, АллахӀан лайи, меженаш а, цуьнан са а, цуьнан даьхни лардарна дуьхьа ду иза. وحتى لا ينقطع عن العبادة ويبغضها. Иза Ӏибадатах дар дӀа ца хадийта а, и Ӏибадат цунна деза, иза Ӏибадатан цо мостагӀалла ца леладархьама а, АллахӀа белла цунна и аттонаш, и паргӀатонаш. ويلحقه ملل وكسل منها. Иштта цунна ца кхачийта а, кӀадвалар а, мало а цу Ӏибадатах. Цундела иштта цхьацца аттонаш бина вайна АллахӀ Дала, ламаз некъахь дац дан магийна, хӀунда аьлча хало ца хилийтархьама. Некъахь вай долуш, и кӀад ца далийта, и мало ца хилийта, дац дан магийна, тӀетӀоза магийна. ويدل لذلك حديث عائشة رضي الله عنها. Цунна тӀенисдо вай Ӏайшато дийцина хьадис: أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج ذات ليلة من جوف الليل. Цхьана дийнахь элча буьйсанна, صلى الله عليه وسلم, аравелира иза. فصلى في المسجد. Иза буьйса юкъавелла хан яра иза. Ламаз дира цо маьждиг чохь. فصلى رجال بصلاته. Цунна ламазца ламаз дира кхечу стагарш, то есть цунна тӀаьхьахӀиттина. فأصبح الناس. Нах Ӏуьйренга бевлира, فتحدثوا, цара къамел дира цу хьокъехь. Боху ду, цара къамел дира, ши сийсара шаьш динчух лаьцна. فاجتمع أكثر منهم. Цара и къамел дича ма дӀаса ма даьллий иза. Кхин а дукха вовшахкхийтира уьш. فصلوا معه. Иштта цуьнца ламаз дира цара. فصلوا معه. Цуьнца ламаз дира цара. فأصبح الناس. Юха кхоалгӀа дийнахь, шолгӀа дийнахь а нах Ӏуьйренга бевлча, فتحدثوا, дийцира цара иза. То есть, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийсара дӀахӀоьттира, цунна тӀаьхьахӀиттира тхо, иштта хьенех, минех тхо дӀахӀиттира бохуш, кхин а къамел дукха дӀасадаьржира. فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة. КхоалгӀачу буьйсанна адам маьждиг охӀла дукха дара. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Элча аравелира маьждиг чу, فصلوا بصلاته. КхоалгӀа дийнахь а цунна тӀаьхьахӀоьттина ламаз дира цара. فلما كانت الليلة الرابعة. ТӀаккха йоьалгӀа буьйса йолчу хенахь, عجز المسجد عن أهله. Маьждиг гӀорасиз дара цу чу нах бахкийтарх, аьлча дуьзна дара иза боху маьӀна ду шуна. حتى خرج لصلاة الصبح, Ӏуьйра ламазана аравелира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فلما قضى الفجر, тӀаккха ша Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, أقبل على الناس, нахана тӀевирзира иза. فتشهد, шахӀадат алийра цо: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. ثم قال, цул тӀаьхьа элира цо: أما بعد، فإنه لم يخف علي مكانكم. Баккъал шена къайлаха дацара шун шу меттиг. Аьлча аша лелориг къайлаха дацара шена. فإنه لم يخف علي مكانكم. لكني خشيت أن تفرض عليكم فتعجزوا عنها. Делахь со кхерира шуна и фарз дарна. ТӀаккха шу гӀорасиза хила цунах. То есть цу ламазах. Таравихь ламаз хилла иза. وحديث أبي جحيفة في قصة سلمان عن, хӀинца хӀара хьадис вай элира, мича хӀуманна тӀе нисдеш ду? АллахӀ Дала, хӀинца цхьайолу бакъонаш вайна елла йолу, уьш, иза бакъонаш, иза халонашкахьа цхьацца бакъо елла-кх вайна АллахӀ Дала лелае. ХӀинца хӀокху хьадисо тӀе нисдо вай, цу Ӏибадат вай дӀа ца къастийтархьама, цуьнгахь мало ца хилийтархьама, елла ю вайна и бакъонаш, и аьттонаш. ХӀинца и хало ца хилийтархьама, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца ламаз ца де жамаӀатца юханехь, и фарз дарна кхоьруш. وحديث أبي جحيفة رضي الله عنه في قصة سلمان مع أبي الدرداء. Иштта Абу Жухьайфато дийцинчу хьадисехь, Салмани Абу Дардаи хилла дийцар дуьйцуш. وفيها أن سلمان منع أبا الدرداء أن يقوم من أول الليل. Салманул Фарисис Абу Дарда дуьххьара буьйсанна юьхьенца иза дӀа ца хӀоттийтира цо ламаз дан, къиямул-лайл. وأجبره على الإفطار من الصوم. Марха а дастийтира цуьнга цо нуьцкъах. ثم قال له, цул тӀаьхьа цо элира, Салманас элира Абу Дардае: إن لربك عليك حقا. Хьан Далла ахь дӀадала дезаш хьакъ ду хьуна. ولنفسك عليك حقا, хьайн дегӀан хьакъ ду хьуна. ولأهلك عليك حقا, хьан охӀлан хьакъ ду хьуна дӀадала дезаш. فأعط كل ذي حق حقه. ХӀора хьакъ долчу дена хьакъ дӀало ахь. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له. Ткъа Абу Дарда элчанна тӀе а веана, цуьнга дийцира цо и, Салманас хьахийнарг. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира-кх: صدق سلمان, бакълийна-кх Салмано, ма бакъдерг аьлла-кх цо. المسألة الخامسة, пхиъолгӀа долу масъалат. اعلم, хаалахь, أن تخفيف المشقة في الشريعة, баккъалла шариӀатехь хало и аттаяр деана хьуна, ورد في أبواب عديدة, масийтта дакъонгахь деана хьуна иза, масийтта разделехь. ومنها, царах ду العبادات. ТӀаккха раздел поклонения олучул Ӏибадат дар, лолалла дар хьокъехь деана иза. وأمثلة كثيرة تأتي, дуккха масалш ду схьадогӀур долуш. ومنها, царах ду-кх иза масалшах, الرخصة في الجمع عند نزول المطر. Масалан, чӀогӀа догӀа догӀучу хенахь ламаз тӀетӀаоза мегаш хилар маьждиган охӀлан. والتيمم عند خوف الضرر بالماء. Я хила елийча зе хилар кхийрчи тайма дан магадар. Иза Ӏибадаташкахь ду. في المعاملات, юкъаметтиг лелорехь. وأمثلته كثيرة, цунна масалш дукха ду. ومنها, цунах ду-кх, إباحته المزارعة والمساقاة. مزارعة والمساقاة. МузараӀа, мусакъа, иза хьанал даре тера. МузараӀа бохург, мусакъа бохург, маьӀна хӀун ду цуьнан? МузараӀа, масалан, إعطاء الأرض لمن يزرعها على أن يكون له نصيب مما يخرج منها كالنصف أو الثلث أو أكثر من ذلك أو أدنى حسب ما يتفقان عليه. Иза, масалан, латта дӀадалар ду, сан латта ду, и латта дӀадийр долчунга, цу тӀехь хӀума йийр йолчунга ас латта дӀало, сайна цунах цхьа дакъа хилийтархьама. Хьалайолуш йолчу хӀуманах цхьа дакъа суна хир ду аьлла. Ах хуьлийла, я кхоалгӀа дакъа хуьлийла, я кхин, я доьалгӀа дакъа хуьлийла иза, иштта. Иза магийна ду. Мусакъа бохург вай хьалха дерг хьахийта. Иза дитташ дӀало ахьа, стага и дитташ лелор долуша, тӀаккха хи дуттуш, цунна тӀехь Ӏамал еш лелор ду цо и, хьалабаьлла болу стом цаьршинна юкъахь хир болуш. ХӀинца иза, и хьукма, иза АллахӀа магийна. مع أنها عقد على معدوم. Хотя и акт еш йолу цигахь. Иза несуществующий, доцуш долу хӀуманна тӀехь бина барт бу иза. Латта ахь дӀадийна дац, хьаладаьлла дац, дитташ лелийна дац, стом хьалабаьлла бац. Иза лелийна, иза магийна хӀума ду. ХӀинца иза отношенешкахь, в разделах отношений магийна хӀума ду. То есть отношения аьлча цу юккъе долуш дерг, муамалат аьлчи, йохк-эцар, и ду йохк-эцар, цунца доьзна долу ахкамаш ду. Иштта музараӀа, мусакъа, иджара, тӀаккха уьш юкъа ду. وإباحة القرض مع أنه مبادلة مال بمال. Иштта декхар эцар магийна ду. Иза даьхни, иза хийцар долушехь цхьа даьхни, важа даьхни, кхечу даьхница, и санна даьхни даларца. وإباحة العرايا مع أنها مبادلة رطب بتمر مع عدم تحقق التساوي. Иштта Ӏарая иза магадар, то есть дитта тӀехь долуш долу, йолуш йолу финикаша, хурманаш, уьш ша свежий йолуш йолу, уьш ша екъа финикашца, еа схьаяха, уьш хийца магадар, цаьршинна барам цхьатерра боцучехь. في المناكحات. ТӀаккха иштта зуда ялор йитарехь цхьацца аттонаш бу. ТӀаккха бакъонаш ю шариӀато елла. ومن أمثلته, царах ду إباحة الطلاق, зуда йита магадар. Зуда йитар мубахь ду, хӀинца йита мегаш дац хьара. Цхьа лаьхьа хьуна нисбелчи, мел хала хир дара хьуна цуьнца ваха везаш ву хьо, лаахь ца лаахь йита йиш яц. ШариӀато бакъо елла хьуна йита. لأن في بقاء الزوجة حينها مشقة. ХӀунда аьлча и зуда йитар, зуда йитар, то есть йитар, бакъо боху, йитар боху, талакъ боху, да, то есть йита ца юьтуш. Ӏад йитар, эр ду-кх вай, Ӏад йитар. Эццехь хуьлуш хало ма ю стагана. Цундела талакъ магийна. وإباحة الخلع. Иштта хулъ я, масалан, ахча делла ша йита алар. وذلك تيسيرا على الزوجة. Иза магийна зудчунна аттеш. إذا أرادت الفراق, нагахь санна дӀасакъастар цунна лиъча. وامتنع الزوج, и дӀасакъастар хӀусамда юха а кхетча. Цунна ахча а лой, хулъ йоккху цунна. في القصاص, чӀир эцаргахь. Атто бу тоже, Алла шариӀато бина. يشرع التخفيف على ولي الدم وعلى الجاني بتخييره بين القصاص وأخذ الدية. ШариӀато атто бина, облегчение йина, цӀий дена а, иштта и куьг бехкечунна а харжам барца. ЧӀир эцарна дия, адам дерна луш йолу и дия схьаэцарна. قال تعالى, Алла Дала боху: ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. Иза шун Делера атто бу, иза къинхетам бу иза. وقد كان الشأن في شرعة موسى القصاص فقط. ТӀаккха Мусан шариӀатехь чӀир эцар бара, кхин некъ бацара. Стаг вийни, вуьйш вара иза. وفي شرعة عيسى عليه السلام, Ӏийсан шариӀатехь адам кхечо стаг вийчи, дара أخذ الدية. Иза стаг верна хьаоьцуш долу и выкуп схьаэцар тӀехь дара царна. Факъат декъ и дара, чӀир йоькъуш дацара. Ткъа вай шариӀатехь я и хьаоьцу, я чӀир йоькъу. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, المسألة السادسة аьлча. والحمد لله رب العالمين.